Bonjour à tous les auditeurs et auditrices de la radio Arc-en-Ciel, à toutes les personnes qui nous écoutent également sur YouTube et Facebook, et aussi un grand coucou à ma petite famille Jésus et mon guide. Morissette avec vous aujourd'hui, en ce samedi 8 avril, journée de silence. Et en attendant la veillée de ce soir, je vous propose la lecture de la Genèse, ainsi d'un psaume, d'une petite prière et d'un beau chant. Je serai accompagnée d'Irine pour vous faire profiter de ce petit moment de paix et de calme. Eh bien, bonne écoute à vous tous et toutes. Seigneur, montrez aujourd'hui encore que l'amour est plus fort que la haine, qu'il est plus fort que la mort. Descendez aussi dans les nuits et dans les enfers de notre temps et prenez par la main ceux qui entendent. Conduisez-les à la lumière. Soyez aussi avec moi dans mes nuits obscures et conduisez-moi au dehors. Aidez-moi, aidez-nous à descendre avec vous dans l'obscurité de ceux qui sont dans l'attente, qui crient des profondeurs vers vous. Aidez-nous à les conduire à votre lumière. Aidez-nous à parvenir au oui de l'amour qui nous fait descendre et qui précisément ainsi nous fait monter également avec vous. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut un regard, et ce bout de chemin, il y eut notre histoire et ce morceau de pain, le firmament du ciel, la terre et les ruisseaux, le vent et le soleil. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain, les saisons et la joie, les fleurs et les oiseaux. Il y eut toi et moi, que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain, les labours et les prés, le berger, les troupeaux, le raisin et le blé. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Nous le ferons, c'est sûr. Sera-t-il pour bientôt ce monde au ciel d'azur? Dieu dira que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin,
il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Lecture du livre de la Genèse, versets 1 à 1, versets 2 à 2. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Les ténèbres étaient au-dessus de l'abîme. Et le souffle de Dieu planait au-dessus des eaux. Dieu dit : que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière des ténèbres. Dieu appela la lumière jour, il appela les ténèbres nuit. Il y eut un soir, il y eut un matin, premier jour, et Dieu dit : qu'il y ait un firmament au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux. Dieu fit le firmament. Il sépare les eaux qui sont au-dessus du firmament et les eaux qui sont au-dessus. Et ce fut ainsi. Dieu appela le firmament ciel. Il y eut un soir, il y eut un matin, deuxième jour. Et Dieu dit : les eaux qui sont au-dessous du ciel, qu'elles se rassemblent en un seul lieu, et que paraisse la terre ferme. Et ce fut ainsi. Dieu appela la terre ferme terre, et il appela la masse d'eau mer. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit : que la terre produise l'herbe, la plante qui porte sa semence, et que sur la terre, l'arbre à fruits donne selon son espèce. Le fruit porte sa semence, et ce fut ainsi. La terre produisit l'herbe, la plante qui porte sa semence selon son espèce, et l'arbre qui donne selon son espèce, le fruit qui porte sa semence. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, troisième jour. Et Dieu dit : qu'il y ait des luminaires au firmament du ciel pour séparer le jour de la nuit, qui servent de signe pour marquer les fêtes, les jours et les années, et qu'il soit au firmament du ciel des luminaires pour éclairer la terre. Et ce fut ainsi. Dieu fit les deux grands luminaires, le plus grand pour commencer au jour, le plus petit pour commencer à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Dieu les plaça au firmament du ciel pour éclairer la terre, pour commander au jour et à la nuit, pour séparer la lumière des ténèbres, et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, quatrième jour. Et Dieu dit : que les eaux foisonnent d'une profusion d'êtres vivants, et que les oiseaux volent au-dessus de la terre, sous les firmaments du ciel. Dieu créa selon leur espèce les grands monstres marins, et les êtres vivants qui vont et viennent, et foisonnent dans les eaux, et aussi selon leur espèce. Tous les oiseaux qui volent, et Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit par ses paroles. Soyez fécondes et multipliez-vous, remplissez les mers, que les oiseaux se multiplient sur la terre. Il y eut un soir, il y eut un matin, cinquième jour, et Dieu dit : que la terre produise des êtres vivants selon leur espèce,
bestiaux, bestioles et bêtes sauvages selon leur espèce. Et ce fut ainsi. Dieu fit les bêtes sauvages selon leur espèce, les bestiaux selon leur espèce, et toute bestiole de la terre selon leur espèce. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit: Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il soit le maître des poissons de la mer, des oiseaux du ciel, des bestioles, de toutes les bêtes sauvages et de toutes les bestioles qui vont et viennent sur la terre. Dieu créa à son image, à l'image de Dieu, et il les créa. Il les créa hommes et femmes. Dieu les bénit et leur dit: Soyez fécondes et multipliez-vous, remplissez la terre et soumettez-la, soyez les maîtres des poissons et la mer, des oiseaux du ciel et de tous les oiseaux qui vont et viennent sur la terre. Dieu dit encore: Je vous donne toutes les plantes qui portent sa semence sur toute la surface de la terre, et tout arbre dont le fruit portera sa semence. Telle sera votre nourriture à tous les animaux de la terre, à tous les oiseaux du ciel, à tout ce qui va et vient sur la terre et qui a le souffle de vie. Je donne comme nourriture toute herbe verte. Et ce fut ainsi. Et Dieu vit que tout ce qu'il y avait, et le voici, cela était bon. Il eut un soir, il eut un matin, 6e jour. Ainsi furent achevés le ciel et la terre, et tous les déploiements. Le 7e jour, Dieu avait achevé l'œuvre qu'il avait faite. Il se reposa le 7e jour de toute l'œuvre qu'il avait faite. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Seigneur Jésus, c'est toi aujourd'hui le jour du tombeau, le jour de l'attente, le jour du silence qui rend plus éclatant les Alléluia, le jour menant à la grande nuit où la lumière est si belle. Demain ce sera Pâques et déjà nos cœurs s'impatientent. Fils de Dieu, toujours vivant, loué sois-tu. Psaume 103. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Seigneur, mon Dieu, tu es si grand, revêtu de magnificence. Tu as pour manteau la lumière. Tu as donné son assise à la terre, qu'elle reste inébranlable au cours du temps. Tu l'as vêtue de l'abîme des mers. Les eaux couvraient même les montagnes. Dans les ravins, tu fais jaillir des sources, et l'eau chemine au creux des montagnes. Les oiseaux séjournent près d'elle. Dans les feuillages, on entend leurs cris. De tes demeures, tu abreuves les montagnes, et la terre se rassasie du fruit de tes œuvres. Tu fais pousser les prairies pour les troupeaux et les champs pour l'homme qui travaille. Quelle profusion de tes œuvres, Seigneur! Tout cela, ta sagesse l'a fait. La terre s'emplit de tes biens. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Eh bien, nous voilà arrivés à la fin de cette séquence. Merci à tous et à toutes pour votre attention et surtout votre écoute.
Je vous souhaite une douce nuit de silence dans la paix et surtout une bonne veillée pour ce soir et une belle montée vers Pâques. Que Dieu vous bénisse et bénisse chacun de vos familles et très belle journée à vous tous. À très bientôt. Au revoir. La musique et les mots de la chanson de Dieu sont devenus le jour, sont devenus la nuit. Ce fut le premier soir et le premier matin. Alors émerveillé, il chanta ce refrain. Que c'est beau la vie, c'est beau la vie. À mesure qu'il chantait le deuxième couplet, il dépliait le ciel, il dessinait les mers. D'un coup de crayon blanc, les nuages et les vagues s'étiraient sous ses doigts jusqu'au temps du refrain. Parlait d'arbres et de milliers de fruits, de vignes, de moissons et de vertes prairies. À mesure qu'il disait le nom de chaque plante, on les voyait pousser et Dieu s'émerveillait. Que c'est beau la vie, c'est beau la vie. Le quatrième jour resplendit la lumière, la lune et le soleil se mirent à danser. Jupiter et Vénus avec la voie lactée, le rythme et la musique, c'est Dieu qui les donnait. C'est beau la vie, c'est beau la vie. Et puis le lendemain, on vit grouiller sur terre, sur mer et dans les airs des millions d'animaux. Ceux qui rampent ou qui marchent, ceux qui volent ou qui nagent, aux quatre coins du monde, on entendait crier. Que c'est beau la vie, que c'est beau la vie. En ce jour le sixième, émerveillé Dieu vit le premier couple humain fait de chair et d'esprit, avec le verbe aimer et le mot liberté, à son image à lui, venait de nous créer. Que c'est beau la vie, que c'est beau la vie. C'est le dernier couplet, Dieu semble reposer en ayant dit à l'homme: à toi de continuer. Nous sommes quelques notes du concert de la vie, mais c'est Dieu qui dirige et qui fait l'harmonie.